Oke, salam kekawan jejakan. Terima kasih banyak karena sentiasa mendukung dan mendorong serta membantu saya dalam untuk menjayakan channel ini. Saya harap kawan-kawan di luar sana sentiasa sehat seperti biasa. Oke, kawan-kawan, saya hari ini ada sedikit pencerahan berkaitan dengan isu yang mana kalau kita tengok di media sosial hari ini, kenyataan menteri yang pada saya mengelirukan rakyat, terutamanya yang mana yang non-muslim, mereka tidak paham apa maksudnya penjualan arak tidak dibenarkan tetapi bir dibenarkan. Jadi ini satu yang mengelirukan, tetapi pada orang muslim tidak apa, karena orang muslim dia tak kisahlah nak bir ke nak arak ke, itu tidak kisah, tak ada terisu di situ. Tetapi yang menjadi persoalannya kalau kawan-kawan yang mana yang menjurus ke arah kalau link kepada Facebook yang mana saya ada satu Facebook yang link kepada Sabah dan Sarawak, mereka banyak komen-komen yang pada saya jadi lucu lah. Karena apa? Mereka kata kita jangan minum arak, kita sekarang minum bir karena itu boleh dijual dan tidak haram, dia katanya tuh. Jadi ini satu isu yang amat menarik. Tetapi untuk kawan-kawan yang mana yang muslim, mana yang tidak berapa tahu budaya Sabah dan Sarawak, saya di sini buat sedikit video ini supaya paham apa itu maksud-maksudnya. Dan kalau kita lihat di Sabah dan Sarawak itu beza dengan Semenanjung. Jadi kehidupan di sana juga agak berbeza lah. So saya melihat apabila kenyataan menteri seperti ini mengelirukan lah. Serta kalau kita lihat juga apa yang dimaksudkan dengan bir ataupun arak, ini sebenarnya tidak ada perbezaan. Bir itu saya hampir nak membeli dan tunjuk dekat sini, tetapi saya ada satu idea, jadi nanti saya akan tunjuk apa di tepi ini arak, oke? Dan yang ini bir, contohnya. Oke, saya pergi kepada arak ini. Arak itu keseluruhan kepada minuman keras, namanya arak. Jadi arak ini di dalam kategori arak ini, bir pun arak karena dia mengandungi alkohol. Bir kebiasaannya ada yang 4%, 5%, 10%. Arak ini keseluruhan nama. Jadi yang mana satu yang dia katakan arak dan bir ini. Jadi kalau arak, kalau dia maksudkan yang arak ini adalah whisky, brandy, apa semualah. Ini kategori arak yang level tinggi. Ini whisky, brandy ini adalah level dia kurang-kurangnya biasanya 20% ke atas. Dia punya level arak, alkohol dalam arak itu. Dan kalau bir itu kebiasaannya di bawah paras 10%. Dan minuman dia biasanya bergas. Seperti mana yang kita tengok yang dibising-bising oleh PAS, dibising-bising oleh sewaktu PHS memerintah dulu, mereka bising-bisingkan isu kirang Kasberg, itu semuanya itu bir, dikategorikan bir. Jadi kenapa itu boleh dijual, arak tak boleh dijual? Kalau kita nak lihat tujuannya adalah mudah, karena kilang itu berada di Malaysia. Jadi pendapatan negara serba sedikit dari situ. Kalau benda itu juga diharamkan, maka orang-orang yang bukan muslim ini nak minum, dah tak boleh nak minum, tak boleh nak beli, rugilah dekat situ. Tetapi kalau arak yang dia maksudkan ini tadi, ini adalah kebanyakannya import. Kita import daripada luar. Jadi mungkin di sini keuntungan tidak banyak. Jadi ini kenyataan menteri ini seolah-olah dia tak bertapis untuk nak mengelakkan kilang arak ini tadi. Saya tidak menafikan ataupun tidak juga menyokong bahwa kilang arak itu juga mendorong kepada ekonomi negara kita. Sebab itu kerajaan yang ada hari ini, kenapa PAS dulu beria nak tutup kilang arak itu? Kenapa hari ini mereka tidak beria nak tutup? Dah dalam kerajaan, kenapa mereka tidak beria nak tutup? Sebab dia menyumbang kepada kita punya ekonomi. Jadi itulah bila menteri keluarkan kenyataan dia seperti itu, seolah-olah tidak cerdik. Kerana dia cuba nak cover
kilang arak yang ada. Saya tidak mengatakan kerajaan harus menutup kilang itu, karena kilang itu untuk bertujuan untuk pembeli yang bukan Muslim. Tetapi kita harus ingat, arak yang dibuat di negara kita itu pun bukannya 100% kita jual di negara kita. Ini yang mendatangkan keuntungan banyak. Karena harap orang dalam negara kita yang nak minum, berapa orang saja yang non-Muslim yang nak minum. Jadi benda ini mereka ekspor keluar kebanyakannya. Ini satu contoh lah. Ini ekonomi lah. Jadi mereka cuba nak menutup bahwa mereka ini bagus. Arak tidak boleh, biar boleh. Ini pada saya sesuatu yang lucu. Arak itu adalah ibunya. Di bawahnya itu yang paling atas sekali whisky, brandy, apalagi lah seperti itu. Yang paling bawah bir, karena dia alkoholnya sedikit. Nah, jadi menteri tak payahlah nak buat kenyataan yang mengelirukan rakyat. Ini hakikat yang kita sebagai rakyat yang kita tahu. Mungkin saya ada sedikit pandangan yang agak salah ataupun tidak cukup komplit di sini. Kawan-kawan boleh tambah di bawah supaya kawan-kawan yang lain boleh paham apa maksudnya arak dan bir ini. Jadi orang dengar arak tidak boleh dijual, tapi bir boleh. Dia adalah satu saja. Tidak ada, kalau kata haram tidak boleh jual arak, terus saja. Tetapi jangan kata jangan tak boleh jual bir. Kalau kata nak buat juga pelaturan, oke. Dalam kategori arak ini kita boleh jual, tetapi kita hanya boleh jual bir saja. Ini betul. Jadi dia patut membetulkan kenyataan itu kalau dia nak mengubahkannya. Tetapi inilah kenyataan menteri kita yang mungkin kita tengok cerdik, tetapi pada saya agak kurang cerdik. Karena mereka tidak melihat isu-isu lain. Jadi kalau kita lihat, pada saya kenyataan ini banyak kepada hanya nak sembang politik, yang mana dia sendiri tidak paham isu yang dia nak cakap. Itu yang saya kata. Beza arak dengan bir itu tidak ada, karena bir itu adalah dalam golongan arak. Itu saja. Paling mudah. Jadi tidak perlu kita nak berpusing belit lagi. Jadi saya melihat kenyataan-kenyataan yang mana di Facebook yang saya ada satu yang menjurus ke arah Sabah dan Sarawak, saya ketawa lah. Karena benda yang tidak logik akal. Kita punya ekonomi banyak bergantung kepada isu-isu seperti arak, perjudian. Ini banyak kita bergantung dekat situ. Ini bukan kita nak saya nak menyokong, tetapi hakikat itu kita sebagai rakyat Malaysia perlu terima. Itu yang bila mereka mainkan isu DAP, isu apalah semua ini sebenarnya untuk memohkan saja. Mereka tidak mampu karena kita ini negara yang berbilang kaum. Jadi kenyataan yang para menteri ini sepatutnya mereka harus cerdik. Tidak boleh mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang mengelirukan rakyat. Ini betul-betul mengelirukan rakyat. So saya harap kawan-kawan di luar sana paham apa dia isu itu arak dan bir nih tadi, yang mana kalau kita dengar di media sosial hari ini memang banyak dia punya jawaban yang seperti ini, seperti itu, seperti ini. Oke kawan-kawan, so sekian dulu dari saya. Saya harap kawan-kawan paham di sisi itu supaya tidak mengelirukan kawan-kawan. Kalau ada kawan-kawan yang rasa perlu penambahan daripada apa yang saya kata ataupun ada pembetulan daripada apa yang saya paham sendiri, so kawan-kawan tolong pembetulkan saya ya. Oke, sekian dulu dari saya ucapkan terima kasih banyak. Oke, thank you.